tegelikult on siin ühte või teistpidi puudutatud ja kuna minu sõnavõtlus oli välja peavad sõlama ka mõtted vaadates läänevad valimiskampaaniad, mis on siis see, millega seoses meie oma erakond no, tegelikult välja läheb, siis mingil määral selle viimase kohta andis see tänane arutelu vastus ära, see on haridus. See on kindlasti üks asi, mida mitme sõnavõtlus ka sõnastab, mis on tegelikult hea kvaliteetne haridus igale eestlasele, kes on vähegi nokkiv, see on tegelikult üks asi, mis on selgelt väga rahvuslik lubadus. Sest sellest haridusest sõltub meie rahvuse konkurentsi võime ja see, kui see olukord, kus siiski ütleme ausalt välja ka materiaalsetel põhjustel ei saa kõik võimekad noored seda haridust, mida nad väärivad, see on meile vastu võetama. Ja see on kindlasti teema, mida me peame ka oma valimiskampaanias tegelikult kulutama, mida me selle olukorra vastu ette võtame. See on kindlasti üks punkt, mis on meiega valimiskampaanias sees. Teine punkt, mida samuti mainiti, mida see praktiline siis reaalne rahvuslus tähendab meie jaoks ja tähendab rahvuslusti julgeoleku tagama. Ja see, mida me oleme ka teinud, et lühikene põhimõte, et meie eesmärk on olnud saavutada 1939-1940 aastana kunagi ei kordus. See on eesmärk, mille juurde me peame väga selgelt kindlaks jääma. See kuulutab nii meie rahvusliku julgeoleku tagamist läbi siis diplomaatia, läbi ka kõige selle, mis sellega seoses on, aga kindlasti ka rahvusliku kaitsevõime jätkuvalt tagamist. On hea meel, et me oleme ka kogu selle majanduskriisi olukorras suutnud seda teha. See on tegelikult märkimisväärne saavutus. Et seda aru saada, et see on saavutus, tuleb tasud meil ainult hetkeks heita pilt naabritele. Läti kaitseväe sisuliselt enam ei ole olemas. Tänu nendele kärbetele ja loomulikult tänu ka otsusele minna üle siis palgalise ajateenimisele. Läti armee välja jagatud vorm on kõrge vorm. Ehk nende ainukene organiseeritud sõjaväed on see, mis istub Afganistanis. Rahuvalve jõute koosseidus. Leedus, kus olukord on parem tärmiki viimaste nende säästumeetmatega kaitsekulutusi kuni 1%-ni rahvuslikust koguproduktist, mis on selgelt ebapiisav. Viimane minu kohtume Leedu kaitseministri.